এটা কথা হ'ল, লাষ্ট কুৱেশ্যন। এতিয়া লোকেল লেংগুৱেজ কথা, যিটো অলপ আগতে Assamese medium, English medium কথা কৈ আছে, এতিয়া লোকেল মানে ৰিজনেল কথা। এতিয়া আমাৰ তাত ধৰক কিছুমান লোকেল লেংগুৱেজৰ মিডিয়াম আছে, লোকেল লেংগুৱেজৰ টিচাৰ আছে, এতিয়া কাউন্সিলৰ পৰাই কৰি আছে। তাত কাউন্সিলৰটো বিশেষকৈ ইমান এতিয়া নোৱাৰাৰ নিচিনা হ'ল। ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকে সেইটো কি চিন্তা কৰিছে এই লোকেল লেংগুৱেজৰ কাৰণে? কাৰ্বি লেংগুৱেজৰ মিডিয়াম স্কুলবিলাকক আগবঢ়াবৰ কাৰণে MOS আৰু MOUত কিছু দফা আছে আৰু কাউন্সিলৰ লগত আমি কথা পাতি এইখিনি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিম। আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজক ষ্টেটাছ দিয়াৰ ওপৰতো কথা চলি আছে। 22-23ত আমাৰ কাৰ্বি সাহিত্য সভাৰ অধিৱেশনো আছে, ময়ো তাতে যাম, কেইটামান আলোচনা কৰিবলগীয়া আছে। আৰু কাৰ্বি মিডিয়ামটোক আমি যিমান পাৰোঁ আগুৱাই দিম। Thank you. Kedamtang Arkoi niphai 8 arni Karbi Language Teachers Association mate thihek pen KLTA asong tiripi amaiphu Dhansing Bey lapen kongchunbang Birsing Teron atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Language Board Chairman Longsing Teron aphan kachoro pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen kachetoidun Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Language Board Chairman Longsing Teron aphan anparta Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma pen lamklar kapaklang pon. Karbi language aputhak mate Karbi language teachers lapen Karbi medium school along athanbang kedo-an atum aphan prapjin pen kedo-an asai kapachun ponji aputhak Language Board Chairman Longsing Teron amethang asai kedo-an chibikok pen alangli lamklar karjudun thek apot KLTA Central Committee ahin pen alangli jongjong aphan kero kepajir pon. Lapen kevangji arni prapjin pen Karbi local language kapachan ponji akisung kedo-an lapen KLTA asong along akisung kedo-an ta pachunpo pusi ningthe pen tovar cholanglo pusi Karbi Language Teachers Association Central Executive Committee pachethang chunbang Rajen Teron pen ningje pon. Kedamtang Arkoi niphai 1 arni Koinadhora along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon-nei Dr. Tuliram Ronghang sir kachetoidun sir Longsing Teron, Language Board Chairman, alangli lamklar ke-endun thek Karbi alam mate Karbi language kepaphrangdun nangpo along alangli lamklar ke-endun thek apot nelitum Karbi Language Teacher Association ahin pen abitung ahin pusitame nelitum alangliphan kurvangthu lapen chorolo lapen neli jongjong KLTA Publicity Secretary ahin pen pusitame kurvangthu lapen kachoro pajir-iklo je kevangji arni abang Karbi language kapaphrangdun thekji asai lapen Karbi language teacher lapen Karbi medium school lapen teacher arpu pusitame anghoi pusitame thirklong pen kapachun ponji aphansi nelitum Karbi Language Teacher Association abitung ahin pen pusitame alangtum aphan choningrilo.